Azul. Azul fell-awen. Ur ttfakan ara les directs waqila. Alamma nemmut dayen. Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Juste, d asmekti kan ad ken-id-smektiɣ belli le 19 avril, c'est-à-dire ass-agi, atan ar ɣur-neɣ d 12:30, ur ẓriɣ ara dinna i tmurt acḥal. Donc, azekka, mi yuli wass ṣṣbeḥ, ruḥet akk ar taddart n Lqahra. Taddart n Lqahra, atan turganizi-awen-id lḥaǧa lɛali lɛali. Donc, aṣḥab Lgendul, aṣḥab Ṭamḍa, atan ad neẓẓaw Cacɛayeb ɛzizen. Ay at Meqleɛ, ay at Frawsen, ay at Xlil, ay at Uqerru, Buyeɛla, ay Agni Buɛfir, a Tawrirt. Ruḥ ar Tmezgida, ruḥ ar Tbuqirt, Tizi Raced, Larebɛa n At Yiraten, akken llant tudrin-nwen, At Leɛmara, ḥwaǧ-iken taddart n Lqahra, Ṭamḍa, akk tudrin n Tizi Raced, ur tettu ara. Nruḥ ar Iɛeẓẓugen, Tizi Bucen, Iɣil Buzal, At Buhuni, Iɛekkuren, Tirsatin, ilaq ad d-terzum akk ar taddart n Lqahra. Ad d-nuɣal akka ar uberdi-nni nniḍen, Lhemri, Imalusen, Iɛemrac, Suq Lḥedd, Timizar, akk Abiẓar, Ibḍac, Meḥbuba, ad d-tasem akk ar taddart n Lqahra. Merḥba yis-wen, ama s twaculin-nwen, ama weḥd-nwen. Il y aura vraiment quelque chose de formidable. Wid yellan beɛden diɣen, taki tama d ṣḥab Micli, ur ttagadet ara ad d-truḥem, vous serez en sécurité, xas truḥem s twaculin-nwen. Lmakla ad teččem, vous êtes en sécurité de toute façon, ulac acu ara ken-ixaṣṣen. Ama d ugad ibeɛden diɣen, di Bgayet, arrac n Bgayet akk-lli, ama d Leqṣer, ama d Adekar, ama d Ṣṣumam, akk arrac n Bgayet, akk arrac n Tubiret, merḥba yis-wen ar taddart n Lqahra, ama d Buɣni, xas tbeɛdem, tzemrem ad d-truḥem. Merḥba yis-wen ar taddart n Lqahra. Déjà tesɛam aṭas n leḥwayeǧ i ken-yettraǧun dinna. Ad tferḥem mliḥ mliḥ. Taddart n Lqahra, win ur tt-nessin ara, ad tt-yissin azekka. Ad ẓren belli ul-nsen zeddig am waman. À bras ouverts, vous serez accueillis. Donc, merḥba yis-wen akk ar taddart n Lqahra. Sincèrement, xas ruḥet-d, ur tettagadem ara. Ruḥet-d ar taddart n Lqahra, bac akkenni ad teẓrem d acu i d-heggan. Llan ifennanen, aṭas n yifennanen i yellan, nniɣ-ten-id yumayna, il y a des surprises diɣent. Aṭas, aṭas ifennanen i yellan. Ad tɣennim, ad tceḍḥem, ad tekksem lxiq, ad tekksem ɣef wulawen-nwen. Taddart n Lqahra d yiwet taddart, win ur nessin ara amek ara d-iruḥ. Tzemreḍ ad d-tawḍeḍ ɣer Friḥa, ad testeqsiḍ win i k-iɛeǧben ad k-d-imel abrid. Ma tewwḍeḍ ar Ṭamḍa, seqsi win i k-iɛeǧben ad k-d-imel abrid. S kra n wanda d-truḥeḍ, Lqahra ad d-tɛeddiḍ syin-a. Ma tleḥḥuḍ ar Iɛeẓẓugen ad d-tɛeddiḍ Lqahra. Xas Cɛuf i d-tɛeddiḍ ad d-twaliḍ Lqahra. Ma tleḥḥuḍ ar Bgayet ad d-tɛeddiḍ Lqahra. Kra n wanda tleḥḥuḍ, la région i k-iɛeǧben, ruḥ ar Meqleɛ, ruḥ ar anda d-truḥeḍ, ma truḥeḍ deg Iɛeẓẓugen ad d-tɛeddiḍ ɣef Lqahra. Donc Lqahra d yiwet taddart, tt-iḥrez Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi arkelli, iqeddcen ɣef tmurt taqbaylit, xedmen-d le 20 avril-agi, ixdem-it-id mmi-s ɛemmi, Mexluf Aberkan, luk d warrac n taddart Lqahra, ɣef waya ttsellimeɣ akk fell-asen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar timlilit di Lqahra.